Cuma kun ininya sekarang gue udah pusing banget Romana kun. Ya dengerin itu nih sekarang nih apa ya namanya tahun politik apa? Lah, apa yang dipusingin sih? Iya, ke situnya mah apa yang dipusingin, tapi kan kita orang ada hiburan pisan, yang ada kita nontonin orang pada berantem, orang pada ribut, orang pada jelek-jelekin ini itu. Gue mah kun nih ya, gue punya mau nih ya yang pada ngajarin ngaji, yang pada jadi ustadz, yang pada jadi kiai, apalagi yang namanya habib. Ontong milu-milu ngapa sama yang begitu-gitu? Lah udah susah, Bang, emang udah zamannya sekarang mah. Lah kayak kita punya jagoan ayam kita lah kudu menang ayam kita lah bagaimana? Ya kan sekarang begini, dia menang baik, gak kita jadi apa? Iya, ke situnya mah. Salam. Waalaikumsalam. Dari mana? Dari rumah. Tapi kan Bu Citra mau ulang tahun. Iya, kita suruh ke sono. Lah, kafirannya kita ngumpul-ngumpul kan kadang mah ora boleh. Iya, kalau beli empat orang yang kita bertiga boleh ya? Lah mengapa ora boleh? Iya, nggak boleh sekarang mah. Lah urusannya Iya ada undang, nggak boleh kan lebih dari empat itu ada undang-undangnya. Lah kapan bertiga? Iya, kurang satu. Iya kalau empat kalau ora boleh. Gue mending begininya gue kagak resep, datar mau ribut, datar mau santak penger sama saudara kalau mau pada. Oh, no, sangkun. Lah kalau si abang kagak boleh bae semua bingung jadinya. Nih, sekarang gue ngomongin nih ya, ya gue punya mau nih yang kayak yang lain yang pada ngerti agama dah gitu. Iya. Ontong milu-milu apa jelek-jelekin orang ontong milu-milu apa? Ini masalah apa dulu nih? Ini gue lagi ngomong sama dia nih, sama si Sakun. Masalah itu yang kata calon presiden apa calon Oh, itu. apalah gitu loh orang. Ya, kalau si Cang gitu ora boleh megang ono, ora boleh megang ini, kan bingung. Megang mana kita? Kita mah kun orang kampung, kita mau orang-orang gablek. Ontong kalau lagi milu-milu begitu-begitu tuh. Mengapain sih? Gue kok juga ilah udah berapa kali ganti presiden, gue dari dulu gue pernah milu-milu yang begitu-begitu mah. Pernah seru-seruan, ya Cang. Lah emang udah zamannya. Lah kita udah milu. Yang begini nih bocah kalau susah diwarahnya sama orang tua, sama abang. Kalau saya mah mau ikut yang ramenya bila. Ya iya mau milih yang rame ya, kayak mau milih yang orang rame, kayak ontong pada ribut, baik lu makan bersaudara. Ya kan? Ntar lu mau bersaudara nih pada ribut, pada setak pongor, pada orang nanya, dia mah yang jadi emang kenal sama lu. Emang ngeh sama lu. Lu orang nggak Yang ribut rokok. dia mah no, ribut nggak punya beras mulu. Lah, lo kok saya mah dapet beras. Ya paling ke sekali dua kali Ya, yang penting mah dapet saya mah. Iya, mana dapat minyak ya? Iya. Lah, makanya sih tibang-tibang saya. Gua mau udah dihitung dong. Dibagi gak nih ya, dibagi ke paling wayah begini, Bi. Lagi dia mau ada perlunya. Kalau giliran dia ada perlu mau udah jadi boro-boro. Iya, Kun. Sekarang mah dia ingat sama kita. Karena butuh kita. Ya, cukup Lah amat. kapan kalau kita orang deket sama dia, dia orang kenal. Lah makanya kita kudu deket. Lu mau orang ngerti dibilangin lah gua mah. Ya orang begini nih kalau emang orang sekolah. Gua kan orang sekolah pun, gua mah hitung-hitung pengalaman gua dari zaman dulu Be, nih. Nih rambut gua sampai putih sama kumis gua pada putih, gua udah berapa kali ganti presiden dia mau begitu-gitu juga. Bentar, Sama saudara pada ribut. Kayaknya sudah pernah kumpul, Bang nih. Tuh, lo kumpul lagi baik dia ge. Lah am zaman sekarang mah. Untuk kumpul-kumpul. Yo, Ya indah. di Depok, di Papa Haji. Di mana di mana? Siapa gue yang nelpon sih itu? Yuk. Yang udah zaman pada begitu. Apa dia udah? Oh, yaudah, pulang, pulang, pulang. Ya, Oh. iya. Nah, ini nih, Kun. Dapat beras gua nih. Lah saya kan kalau deket sama yang ono saya maju kan no jalanan yang pas Oh, masuk katanya ke sini. jangan sampai nggak- kalau banyak bisa- lubangnya itu. Bawa mobil katanya soal ada yang dibawa. Bawa mobil. Lah saya gentar mau mengambil jatah saya. Begini ya. Ya lu ntar lu dikasih beras banyak, lu suruh bagi-bagi. Tanggung jawabnya. Mau langsung berangkat sono ini. Oh, ini katanya. Orang sekarang orang ngerti. Bang ya. Bang ya, masa orang nggak enak bang di rumah kayak nungguin baik. Tuh KTP apa? Boleh bang ya? Astagfirullahaladzim, baru gua atah udah pada begini lagi baik. Ya kan lagi ngomongin orang bagi bang, orang minta. Begini dah, gua sekarang gua pesen sama lu pada nih. Mau milih siapa kek? Mau nyoblos yang mana kek? Untuk pada ribut ya. Begitu doang dah. Ya meributin apa sih mau orang ribut sama Cang mah? Ya kan Ya. kalau gua dengerin mah di itu gua lihat di HP, gua lihat di TV yang pada begitu baik. Emang kadang-kadang emang ini juga keterlaluan Udah, depan Bang, saya udah sekarang begini-begini bae nih. Sekarang bela, siapa yang bagi, ambil. Lah ya begitu bae Kalau udah. nggak bagi, minta. Nah, itu ya begitu udah. Bang ya. Yaudah lu. Iya. Ya, udah. Ya. Ya dah. Dah. Tuh.